Kardom katok avea phanta nang lituma phan arleng channel hin pen kardom nang pajero to tangte pinita general knowledge phuthakle chethan thulo nang de donatum nangli tum chini ma donatum je avocados ke vegetables fruits kali avocados itum ashek ta junjun la pen bread long ta itum pidundun la jam le kihi hiason hedi la son la avocados pangjirni po la son ajat pen mix kuri po la son se itum chuchu bon sitame la ke fruits a category long puri dunde la ke vegetables ke ison manghume me as alam chining tung madonna tu je longda asap suvet apide lake an anghu asap suvet long penta 25,000 an asudu matha tha donatum de angho ke asap so bon sitame 25,000 an asu ke onke ison manghume me alam lo nangli tum chini madonna tum je hani mate pijo alangke 100 years lapen 1000 years unless tours ita henone lola tume koson man non a purity ke do tengsi mo phi 100 bosor ba 1000 bosor a phi anta a purity do nangli tum chini madonna tum je octopus de 3 heart do octopus tum hedi tuta ke la gills long se palm kuripo enke la ekta banke la pura whole body se hedi circulate kuripo blood hedi nangli tum ta chini nelang bulote nangning chibi nondona tum je octopus tum ke khali akengle 9 ta ke do chot kali a heart ta 3 ta do di enke ison manghume me alam do lang donatum pirthelong ko anma atheng piki ong pen ke hedi hola stars long milky way pen pangbar lote hedi pirthelong atheng pisi ongmu athe pirthelong ke 3 trillions an atheng pido bon sitame milky way long I stars ke 100 to 400 million stars anwen nangli tum chindi madonna tum je la blue whale a heart ke la car penta ake thela enke la blue whale a heart ke hedi 120 to 200 kg an doji enke nangli tum chindi madonna tum je kaulas tumke a fingerprints do enke la kaulas tuma fingerprints ke hede la munit tuma fingerprints pen la anchimili lo je la duita kaulas pen la human hede fingerprints hede differentiate un e nangli tum chini madonna tum je thengpi tumke la belek a thengpi hi jan tum pen chinki thek mate communicate chikuri theklatum koson pen mapute angkur pen hedi roots pen sedi latum signal chipipi je non ki danger situation ki wang lo pusita latum through roots se signal chipipo to tangte nilita pinige video ladak sing tonic gokpo mo puthot video long chetong thuluna dome thakme bye bye